Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedulur. Ketemu lagi dengan saya Usman. Kali ini kita dalam session GGK Logs ya, atau apa ya, sharing lah mengenai kondisi terkini badan, apa yang dirasakan. Ya seperti yang dilihat ya, saat ini saya merasa sedikit sesek ya, agak enak karena indung dapat karena habis dari kamar mandi dan kena dingin. Karena biasanya kalau kena dingin itu langsung mampet hidung, langsung pilek ya guys. Sepertinya ini namanya si alergi dingin tapi nggak tahu, dan ini sangat-sangat menyiksa. Selain itu juga saat ini saya merasa sedikit lemas ya, sama sedikit agak pusing, mungkin dari habis tidur siang, banyak siang mungkin ya, karena semalam nggak bisa tidur karena kemarin HD itu seharian tidur, jadi malam-malam nggak bisa tidur. Terus tadi malah tidur dan cukup lama ya, sebenarnya masih agak ngantuk, tapi yang ngerasa udah banyak tidur jadi bangun. Dan sekarang hidung terasa sakit banget guys. Selain itu apa lagi ya, badan untuk nyeri-nyeri pegel masih ada sih, apalagi kalau buat sujud itu kerasa, atau bangun dari sujud saat sholat itu kerasa. Dan untuk gatel tangan di sini masih agak sedikit gatel, tapi ini udah kering ya, sembuh-sembuh. Oke lah, mungkin itu aja ya, sharing apa yang dirasakan saat ini. Mohon doanya untuk semua keluhan ini itu hilang ya. Oke guys, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. GGK Logs hari Minggu tanggal berapa ya, 2 ya sekarang, 2 Juli 2023. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.